First chini sinimung hwnkhe chwng wngkha kaisa Tipra Motha. Kuno chwng rajniti bai chwngjak kwrwi. Chini wngkha Bubagrani twiphang bai se chwng thansani lama se. Kuno chwng norokno vote ridi bo hinya, kisa bo ya. Chini ekmatro thansani lama tabuk corona virus twi sara Tripura rajyono tabuk lockdown khaijak. O machaya manwiya jorao chini madam kaisa nono kok kisa swngmung swngmung, madam nwng kisa kok swngmung. Ate, nang si tongo je tabuk corona virus ni bai lockdown obostha. Hinkhe boni bisingo chwng ya chini ichha moto khe chwng samung tangmaya. Kha phano chwng ade maya. Hinkhe dukho kosto wng pai tongo, gari gura cholongya. Abo jotono si tongmani obostha o. Chwng to o twi o phaio je machaya, chini machaya. Abo twi ma borok no chwng jate je chini yak chikmani mote o Maharaja ni je twi thepmani mote o bini je samung je chol khe thepmani mote o chwng twi phang ye, bini twi phang bai khe chwng samung tang ye nang khlai ye. Chubani ye ro nang ya khe phaijao. Aboni mote o tamo no chwng mairung rinai. Hinkhe bo mairung maiye nang brekhe ma tongnai kha o, abo sa sa khna di nungkha. Mairung mankha ba kono machaya machao hwnba ba khatung tok ta. Khatung jao. Hinkhe ta unjora o nang tre oino mane thok phaiye nang no chuba morok le tongde tongphija. Kwrwi kho ta ono puila. Nang te puila. Nung bataro de mai. Mano. Mayo. Man phano thangwi nai mani ya. Oh, gari gura kwrwi jaba. Hinkhe tao nang Maharaja no ma cha inchu abo sa sa khna rwdi. Chini Bubagra Maharaja Pradyot Kishore no, Pradyot Kishore Debbarma no nang bini samung bai je aswk je khusi jaga manwi ba. Toro sudu nang para thokya ro khe Amarpur RD block, Pochim Dulukma, ADC, Lakri Dukan na, Lakri Dukan para hino, nang para khe ne. Hinkhe boni bisingo chwng sudu nang para thokya. Tini o chwng Purbo Dulukmani Bochu para, Bochu para, Parwa para, akhe uro Twimulao, pasta para chwng akhe no chubaye phaiha. Je chini pari moto o. Abo dikhe ta o nang o chwng maya phaiha. Aboni bisingo o chini Maharaja Pradyot Kishore no man cha ichu sa sa khna rwdi. Nini khakchangmani moto o. Nini khakchangmani moto o. Chini bisingtwi o nangno je mairung sersa pho, mairung, olpo mairung othoba upor mairung saban rok arkhe riwani hi phaio Maharaja Pradyot Kishore ni tangphang, tangmung bai. Aboni bisingo Maharaja Pradyot Kishore no nang ma kok cha ichu nini khakchangmani mote o. Khade khakchang o ma tongnai de nung. Bo maiye khakchango. Hinkhe khakchang diye nung ma samchu Maharaja no nang. Aboni wngkha bai sa sa khna rwdi. Nini nung khakchang tongha hinkhe ba nung pho je mahasi sa male tongma le tre. Tre biskang ba ye othoba uklok ba ye. Chwng bo lockdown obostha o sak kosto khe chole tongo. Abo di ma rok sa khna ri mai ble ke. Sa maya. Chwng tini keha Tipra Mothani wngwi jara machaya manuya COVID-19 ni twiye je sahajyo khaimani chini Tipra hani chini bukung bararok chini borom gwnang sir Kasuk Debbarma bini je mansak bini yak sutwi chwngno chubachu rikha tei bini logeo chini Tipra Mothani no bo kaisa Ranjit Debbarma chini sir no bobo kaisa chwngno kisa chubachu rikha tei chini Riyang somaj ni kaisa Riyang Bru Chudri Mtho Twima Moyol ni borok bo chwngno chubachu rikha. Obo hai khe tini chwng je jara machaya manuya wng tongnai borok rokno chwng kisa chubachu rimung chini obo kaisa chini Tipra Motha wngkha kaisa chini Bubagra bai swnamjak. Tipra Motha wngkha kuno political bai kwrwngjak kwrwi, bo kaisa non political, bo rajniti bai kuno kwrwngmani kwrwi. Chini Tipra Motha rok jara machaya manuya wngwi tongnai, obo hai khe wngwi tongmani je tabuk corona virus twi je lockdown khaijak mano, obono je birman nangwi nukjak tongmani jorao chini Bubagra thansa khaima bai tini aswk jora twi chwng tini oro Chelagangmukh, Amarpur RD block ni bising kwlainai Chelagangmukh, Purbo Dulma panchayat o chwng tini 30 poribar no tini oro mairung 5 kg, saban dulsa, tai berman 200 gram kha, obo hai khe chwng bagnai. Aboni bagwi nwng chini Tipra hani je Maharaj bai je omo hai khe Tipra Mothani je twi duljago, je mairung rijakmani, nwng kuno nini bwkharok kuno upade tong? Thik ase. Bukhuk, acha, nwng to tini Tipra Mothani loge phaikha. Tipra Mothani loge phaimani bisingtwi tabuk je tini sara Omorpur je 17ta ponchayat bisi chwng tin charta ponchayat chwng mairung baklaikha. Tini chwng tabuk oro Chelagamuk bo phai sokphaikha. O Chelagamuk wngkha kaisa Purbo Duluma tei oroni ponchayat bumung khe Purbo Duluma, Omorpur RD block laio. Je tabuk aswk je jonogon rok nini uklogo mairung nana hini tabuk bubagrani twiphang bai je chwng mairung rilaimani nwng tang tang hini o bukhuk rokno nwng kaisa Tipra Mothani member wngwi tang tang hini kok sanai bo kisa sai khwnaridi. Oh. Hingke tini o joto rok phainai Kaitorni Isorni bwsarok. Hingke tini o chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya ni chubamo bai, bini twiphang bai, bini twimung bai chwng aswk jora tini o Isor tongmai bo je chwng tini o char pasta para chwng je chwngno tini o baklaiha. Hingke bo baklaimo twi o no joto phano khakchangya. Je aswkno chwng tongmani twi o khakchangya no ma tongthai ma tongo. Hingke no phano bara khe kothai bara thangma khe tongnai ma. Bodi khe tre tong ko se chubalai ma tong ko tong ma tong. Yong bo tini Tipra Motha bai je mairung chubajakmani nini bwkha rok buma hai khe ma tong kisa sai khwnaridi. Chini bwkha le santi khaino ma tongo, kaham khaino, khusi khaino wngkha chwngbo. Oh, nini bwkha bo santi no wngkha? Santi no wngkha. Bubagrano tamo dhonnobad rinai dosa kari kisa. Dhonnobad ba, hamthung chathung. Chini Tipra hano chwngno manthung. Haikhe mang hwnta. Yang phaidi, yang kok tongkho. Bacha bai, tini chwng Tipra Mothani tini omo hai khe mairung chubachu chu rima rok nini bwkha rok bum hai khe ma tong kisa sai khwnaridi. Yang sagri. Kaham khe ma tong le. Tini chini Tipra Mothani je omo hai khe masa ya manu ya birma nang tongnai chubama rok bahai khe ma tong do bai khe sai khwnaridi. Belai no kaham wng tong ma phano chini bwkha bwkha khe belai no saphung hinwi chwng ma hino. Hwnkhe mairung bwswk khe mankha tini? Mairung to 5 kg khe mankha. Tai saban? Saban. Dulsa. Tai? Tai berma mankha. Chini Omorpur RD block ni bisingo je local committee ni bisingo chwng vice president hinya Chandra Sadhan Jamatia bono ang kok thai thai ni sungnai chini Tipra Motha tini je mairung bili khaimo bwsa poribar je tini reha bwsa khe mairung riya mak mamani reha chwng sa saknani. Belai khe hambai chini Tipra Mothano chini chubanai tama mung sikho. Riyang somajni Bru Chudri Mtho. Chubanai puila. Oh, Kachuk Debbarma. Sir Kachuk Debbarma. Sir Kachuk Debbarmano belai khe swkango hambai sima rok rago. Tamani hinkhe chini bubagrani Tipra Motha swnajak. O borok rokno machaya manungya hi khwnamani bangwi bo Tipra Mothano rohorkha. O Tipra Motha song o machaya manungya chini o takhuk bukhuk rok omo hai khe tongmani jagao bo khwna hogwi bo chubakha. Aro bisingo chini Bru somajni, somajni Riyang Chudri Mtho. Riyang Chudri Mtho borokno bo haino hambai ma rwo. Borok bo chwng Tipra Motha song omo hai khe chubai tongma hi borok khwna kha matrono borok berma rok, sapan rok, mask rok, borok ni je chuktwi borok bo chini loge loge rifrewi no ronai hinwi sawi chini loge o tongmani bangwi borokno bo hambai ma rwo. Tei oroni o chini volunteer wngwi tongnai Tipra Mothani borokno mang belai khe ani kha bai ani tei ani nukhungni wngwi, ani Tipra Mothani wngwi borokno bo ang hambai ma rwo, tamani hinkhe Aswk satung kutung nokni samung khibiwi, satung no satung hwnya, watwi no watwi hwnya khlaiwi, chwng aswk hachal mani phailaiwi, borokno chuba tongphaimani bagwi. Hambai. Hambai. Asa, chini Tipra Mothani wngwi Amarpur RD block ni bisingo je secretary babu, nwng kuno tini o bagmungo tamo tamo kok sanai kisa kok sai khwnari de. Belai kheno hambai. Tamo hwnba chwng chini bubagrani twiphang bai chwng tini oro Parwa tei Twikrakma para, duita para. Oro Paharpur village o chwng twiya phano oro chwngno chubanai rok kwnwi kwthang no tongo, borokni chubamung bai chwng oro chuba phaima bai belai kheno khakchango. Chwng oro jaga join khe khai chwng chuba lai phaiha. Bru Chowdhury Buthu bai chini Tipra Motha bai khe chwng kwnwi join khe chwng oro chuba phaibo. Oro jaga o chwng chukya no, okhorno twma khe chuba laino belai kheno hambai tei chwng omo hai khe teibo chwng yak kologwi chuba laino hwnwi kok rwgwi aswk narwk kha.